Imnandi le nto ngiphira amadrayiva. Khame ndizamele icebo. Ngabe ngathi unyisa ivolume. Kufi right. Okay, it goes. Nama ndikayazi khandibabuze, ndise-confused, ingathi ndingumntu ohanjwa inkunzi ndakomba isibunzi. Bathi lo ngunyana wam okusalayo. Omakazi le ntwana kha bayithandabuze, bathi bayibone ngebunzi igqithisele ngemfuzo, obabukhulu bebunzi ziimpawu zemfuzi. Tata, khangandinike nomzuzu uvele ngondixuthela umhluzi. Yazi andikhumbuli nomzuzu mna ndilala nogugu, umntu wam ngududu. Ewe ke xa ndiphantsi kwempembeleko zebhuzi ndishushu, ndihamba needudes ngobusuku, andifuni ubuya neluzi, ngange ngandijonge nobuso mna ndiye ndatsala kwasithunzi. Ngoku ke nam andazi ze ningandibuzi, ndise-confused, ndihanjwa yinkunzi ndakumbe isibunzi. Bathi lo ngunyana wam okusalayo. Loo nto ilahla linentlahla yofana nqwa kuloo dladla lithengelwa kuyo impahla. Kudlula iinyanga zimbini mna ndithenga impahla for le ntwana, kodwa eyayo imali kasasa ithenga utywala, ihandas nesavana. Uyabona ke tata, eke le ntwana yandala yaqava yaqala yatshaya, ndithi ndiyinqanda ibisala ndingatyholi iibhokhwe zeli khaya. Le nto nawugqiba ubasa nofaka endlini amalahle. Ndifuna nam uke ndiyazi, ze ke ningandibuzi, nive kunjani uba confused bengathi uhanjwa yinkunzi ntakumbi isibunzi, ndibe ndisithi ngunyana wam lo okusalayo. Kwabakhona okusantungwana mhla niyifanisa nokhokho le ntwana, ixhego elabhubhayo nalo elingalaziyo enalibona kwifoto eblack and white eyadukayo. Yazi sithe ukohlukaneni kwethu wamitha wazala amawele, undifonele seyisithi lelami elinkwenkwe. Kodwa ke nam andazi, ze ningandibuzi, ndise-confused, ndihanjwa yinkunzi kule ndawo apha ebunzi. Yho, hayi phiri yatsho le. Iyatsho.